Bisi kwdwkma lai thangkha, imang nukmani, mukthang wngya sanmani, kwpal beraui haba nok paimasing, swimung bwlai yago twilaiwi haba nok bangmasing yapharlaikha, swimung bwlai se kwma langsio, phiyaba imang mukthang wngliya, manliya sanmungrok bisi kwdwkma swkang. Yagulo IPFT BJP kwthaui tai Tipra Motha kwthama haphango, o triple engine ni haphango lukurok dal bidal sep manma bai kaham kokthai bai yapharkha. Hambai Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma bai TTAADC haphangni EM borom gwnang Komol Koloi. Borokni khuktwi kokthai wngkha, "Ang si tubunai, ang si riphainai, ang si charinai, ang si yoksama rwnai," hinwi kok rwlaimangno lailangkha 25 bosor ni sai phano kwbang bisi. Haini bagwi o jorao agini Atharamura tabukni hachwk beramo tongwi tongnai lukurok kha khamlaimani. Phiyaba tini North East Khorang habanokni bwkhaktwi agini Atharamura tabukni hachwk berem ni mangpili chwngsachano khursaui tubukha. Nainaibedi hachwk beramo tongnai lukurokni khuktwi. Bobo hai khe hambai yapharlaikha khoroknwi borom gwnang Montri Bikash Debbarma bai tei TTAADC ni borom gwnang EM Komol Koloi. Nainaidi chini North East Khorangni mangpilio. Sorkari nok de? Nung khai? Bwkhai hai oroni. O, bo current mai ha de? Current mano kota ya le. Current chungya de? Chini chungo, kosong chungo, kosong chungya. Acha, acha. Waisa wuisu disturb khalaio. O, nini bwrwichwk khai mankha nok, nwng kha maya kho? Kha maya kho. Acha, hwnkhe norok bihik bwsai da? Bihik bwsai no. O, nwng bo mana muchungo? Mana muchungo, khe muchungo. Akoi, akoi. Tamo phi? Kolbirung. Bo kamini mung tamo? Biladon Para. Bo bwswk rangni nok bo? 2 lakh. 2 lakh. Current mai ha de? Current to mai ha. Current susung? Chungo. Tabo twi bwswk jora pipe bojak kha? Twi o lama orde sko. Lama orde sko. Pipe boi tongo na? Pipe bo tongo. Hwnkhe 2 lakh. Mo full nok na? Full nok no. Tang paiya kho bo? Mane khe chwng bo last kisti maima baluk thango ye chwng paiya kho. Tang tongo? Tang tongo. Hwnkhe khakchang ha de nok maimo? Kha to khakchang ha. Le bo fitting khaima rok magna de? Magna no. Rang saya na le? Rang saya. Rang pho mariya na? Mung ha chui? Srimoti. Bo para mung le tma phi? Biladon Para. Sorkari nok de bo? Ang sala manjami sorkari rimo. Full de mai? Full no. Full no? Current mai ha de? Current mai ha. Susung? Current chung tongo ta olo. Talo chung tongo na? Lama pho ham ha na? Lama le chaya le. It soling? It soling ya kho. Bo it bojak le koi? Le bojak no. Mane pis wngya kho? Pis wngya kho na. Oh, wngnai. Mung? Gitarani Reang. Nok mai ha de? Mai ha, nuk le. Current mai ha de? Current bo mai ha. Bo nok ni rang bwswk? 2 lakh. 2 lakh. Khakchang ha de? Khakchang no ma tong ha ko. Bisingo current mai ha, twi pho phai tongo, pipe bo tongo, nok pho mai ha, khakchang ha de nwng? Khakchang, ang khakchang maya kho, bini bwla ang maya kho bo hai. Bo bo hai? O bo hai maya kho ang. Nok khungha le mai ha de? Mai ha, khungha le cha chaya bom droi le. 1 lakh 30 hajar jat mai ha. Bo tre keha kai, bo bo mai ni muchung nung ta? O bo ang full paka mai muchung. Abo khe rang bwswk mari? Abo de? 3 lakh. Abo de? 3 lakh ya bwla ha. Bwswk? Obo 2 lakh ya bwla ha. 2 lakh? O 2 lakh jat mana muchung phirko nung ta? Mai muchungo ang. Acha. O 1 lakh 30 ba maimo bai khakchang ya kho ne? Khakchang ya kho ang. Akoi, akoi. Sorkari nok da bo? Sorkari nok no. Sorkari nok no. 1 lakh 30. Current mai ha de? Current le mai ha. Kaham khe chungo na? Aro le chini le sung se naiya kho abo ta buai ma wala. Acha, kwtal fitting khari phika. Nini mung khai? Mungthang Tiri ang. Mo para mung tamo? Biladon Para. Nini mung le tamo phi? Khumterong. Riang. Riang. Nok ma ha de? Mai ha, mai ha, 1 lakh 30 ma sa ila. 1 lakh 30 hajar kaisa nok mankha. Hingkha kai, current ba mankha? Current mai ha. Kaham khe de chwng? Kaham khe no chwngo, kisa se thango phaiya le wngo. O, to load shedding tori bo. Hingkha kai tak twi phai de tong? Twi chini kha phaiya kho. O lama o pipe bo mani khai? Abo chini kha sok phaiya kho. Lama o dekle sok phaikha na? Yang para bwswk bang? Bang le. Mota moti nok da man bai kha? Mai pai ha, ordek le. Chwng. Tamo ano sak khe ama khe khere phera di nok khawa. Khapangni khachuksong, agini Atharmura, tabukni Hachwkbrem. Agini mangpili bai tabukni mangpili, isungwi bai dut, yakhai ba hor bai sal. Agi bai, agi je mwnakmani, tini o chwngphrajak bwskango ang. O amchaini lukurok uansugwi mayana hoitoba kebo imang nukyana. O Hachwkbrem bo obo hai rwngnok wngano hwnwi. Obodono sanlaimani 25 bosor bam sasono o hasteo minister MLA wng thangnairokno kwpal beraui, waisa ba lahar kasuwi, waisa ba khorang tisaui, waisa ba haba nogo simung bwlai riui, phiya ba o imangno imangno toniui kwmalangkha chini 25 bosor bam sasono tongnairok khapangni khachuksong. Paithago sabki sath sabki bikas kokthai riui CPM no hamya saya, kaham bo saya, emon kuno political no kaham bo saya, hamya bo saya, chwng sudu kubui mangpili phunugo, kubui koktwma thumo, je bwskang mamani mangpili obono tubuo khapangni khachuksong. O mangpili rok nugui mankha na, oro bo kwbang rangmari bai swnamjak scheme. Yakhai ba rwng swrwngmani thai obo rwngnok bisingo rwng swrwnglai tongo. Chwng thangwi kok salaiano, aboni swkang oboni ukologo bo kaisa hostel tangjagwi tongo khapangni khachuksong. O hostel hakchal sampani rwngnogo thanglaisu watwi, nokbar watwi jorao jwngjal, oro bono tongwi rwng swrwng manai jat. Yakhai ba obo hai twrwk twrwk bebosta nai tongo. O 29 Krishnapur, yakhai ba 11 Maharanipur khoroknwini twidulmung bai o chaitokmungni bisingtwi o rwngnokrok wngkha borom gwnang TTAADC haphangni EM Komol Koloi bai borom gwnang 29 Krishnapur Bidhan Sabhani MLA, yakhai ba tabukni Tiprasa Hamkrai Montri Cabinet Minister Sir Bikash Debbarma songni twidulmung bai o je rwngnok phatar hasteni komla munjak bukur hai norok nuhurwi mankha na. Chwng bisingo thanglaiano, yang phaini bagwi koina mangpili tisaino bisingo tabukni belai digital jamanani yakhai ba swnamjak o chair, chair rokno nugwi mankha na. Obo haphang sebrimani rwng phwrwngnairokno, oro jotono kaham kaham. Oro rogo nini je guideline ni mutabik yakhai ba rwksaui hor rok nangwi thangkha khe hasingcha rok dajak tongo oro o. O hasingcha baino hor rok bwthai mano. Hwnkhe chwng yango thanglaiano, chwng sasani mangpili nailaino khapangni khachuksong kisa. Oro bo rwng phwrwngnairok yakhai ba master hinjaknairokni room mobo belaino ekdom kwchwng, clean. Obo hai kheno mangpili manphaikha khakchang, obo hai khe chwngbo. Obo hwnkhe sere mid day meal ni mairung. Oro bo toktwi ni pata mankha, toktwi bo tongo. Hwnkha khai nini dal bidal swijak yang rogo chwng mankha. Hwnkha khai oro o belai yango manwi hamya, office kwchamni manwi rungjak. Abono borok side khlaiya kho, phiya ba bisingni mangpili belaino chwng chwngsasa khe nukha oro o. Oro o dal bidal jib jontu yakhai ba mal matani oro o mayung tongo, nini zebra tongo, nini wak tongo, nini kangaroo tongo, nini mwswi, mosok, siyal, khorgos, obo hai khe jotono swijak, belai naithok khe mangpili rok chwng art khaijak nukha. Chwng saka o bo thanglai tabuk twrwk twrwk khai. Oro o obo hwnkhe tabukni je digital jamanani abo blackboard no nugwi man tongkha, obo belai kaham. Chwng khai to agi o ma pori bumani paka o si hangarok bai swi swiwi chini rwng phwrwnglangnai rok chwngno rwng ma phwrwnglangnai sio. O jora rogo ortho bo durbol ba kami amchai rogo bo aswk develop khlainai kwrwi. Obo table ek ekta belai kaham kaham khapangni khachuksong. Ekdom digital jamanani jotono obo plastic bai buphangni sapulwi swnamjak hai tongmaio. Hingke yango batwino obo jotono steel rod bai khai, sorry, pipe bai khlaiwi oro bo siri rommani. Obo bo haino digital jamanani, oro bo aluminium yakha ba sirbo bai swnamjak, glass khopnani, tailam chikon, khe janla. Chwng yango nailai twrwk twrwk. O rwngnogo mungsani komi kwrwi, current, twi, jotono manthogo. Obo hwnkhe pherangni switch. Oro nuhurwi man tongkhana, obo classroom. Oro dibor wngya kho, haini bagwi class kotorrok phaiya kho, 6, 7, 8, 9, 10 o porinairok phaiya kho. Oro phainai, chwng tini kisa asai siri sokbaijak. Yangni mangpili nuhurwi man tongkhana, je malkhung choliwi phaijak o belai naithothok. Hwnkha khai chwng tini o amchaio khapangni khachuk song 25 bosor bam bai triple engine bwswk develop khlai laikha borok. Agi o borok mwnang mwtai chalonjak cabinet minister sir Khokendra Jamatia ni twidulmung bai bwswk develop khlai kwlang thangkha, yakhe ba tabukni je khoroknwi borok gwnang EM Komol Koloi bai borok gwnang Bikash Debbarma montri, borokni twidulmung bai bwswk develop wngkha, chwng tini o kami guri laiano, nailaiano, o mangpili rok manjui tongdi. Good morning, sir. Phaida mano? Phaida mano? Bwswk naithothok, obono hwno phwrwngmung. Ma pha bo aikha hwnkhe chwngno borok okra rokno agi lama malai bo phung kaham hindi, borom ri kok sadi, obo hai kheno. Phiyaba baksa cherai rokno chwng mano khapangni khachuk song, nini mung tamo hwnkhe o bukhugo khuktwi joma khaiwi srat khe sari ribo. Obono nukhungni phwrwngmungni pherlaimungni bisingo baksa amtwi wngo, baksa torwi hamo, baksa obo hai cherai rokno phwrwngmani chowi thangkha hwnkhe o phekjaknai manwi bai kubulwi kwmawi thangmaio. Obo hai khe mangpili mana muchungmani chwng onek dukha, borom gwnangni se swkang rwng phwrwngnai phainai rok oro ang koktwma thummani hapharo puila yapri riphuru bai bisi onek kwbang pherlaimung nukha tabuk. O jora rogo phaikha wngkha marble thwngjak, guli thwngjak, chwng kha dujak tongmani, phiyaba tini kha kwchang phaikha oro. Nini rangchakni jorano kisa disturb khaikha, sir. Kok kwrwi hambai jotono media sono, karon phaina bo nang nirok nukjakha, sijakha, hwnkhe teisa chwrai rok bahaino kha bachao. Chwng kwrwng kwrwng thaini habano school yakhe bo rwngnok rogo thango. Baksa jaga bo rwngnok phwrwngnai rok thangwi maya, jai hok. Phiya obo hai thai kwrwi kha tabuk. O 29 Krishnapur amchaio ekmatro Holudia simi se obo hai backward jaga malkhung rwngnok nokhlao sogwi ya. Phiya ba pitsoling lama twima bridge wngya ni bagwi ang thangmaya. Borok exchange khlai laio khoroknwi rwng phwrwngnai rok, belai borok bono hambai. Kaham no kaham no sao hai si, hamya no hamya no sanai. Hwnkha khai norok tam tam mai se phebwi kha, tam muya mai se phebwi kha, sabai gra de. Tipin. Kisa basala. Nini mung tamo? Sunil Das. Sunil Das. Oh, nwng Sunil Das hwnkhe Kokborok bo clear wngsa? Or tor. Yango tongo, babu chamri kaphayo. Oh, belai hambai. Nini baba ni bumung khai? Porimol Das. Porimol Das. Bo class pori wngkha mo? Class 5. 5 spelling nama? FIVE, 5. Good. Wngkha khai o school o mai da masa, twi rok mana masa? Masa o. Bi Mongolbar bai Biskubar o. Mongolbar Biskubar o. Nwng nini future bo buji? Bobisot ulo, ulo torwi tamo wngna muchung? Ang master chakri wngna muchungo. Master chakri. Obo belai interesting, khapani khachuk bini bumai buphano ang silo rio hai si kok. O cherai ang belai kha kwchang kha. Kok se maya kho. Rwng phwrwngmung chaitokmung. Obo hai mangpili rok maya chwng. O Tripura rajyo o puila o Atharamura agini tabukni hachwk beremono khurini bwsano rwng nogo rwng phwrwngma o jaga o tubui phwrwng phaimani chaitokmung. O yapri barmung lakma soyasa manjubui tongtho borokni nukhungo saboni bwsa saimiya. Ang borokni nukhungo obono sanai o holong kuphungmani mol, tola kwlwkmani mol phaiya sa borokni nukhungo ta baitho, o bwsano belai borok kuchugo tisanani chaitokmung belai ham. Saboni bwsa sir abo? Obo hwnkhe ang bo buphani mung maya wng tong rwkha. Acha, bo to kok se maya khu, khurini cherai. Anganwadi rogo tlangna nango. Sabo jani riphaikha bono ba? Borok oro tabok primary hwnkhe sudu kok maya phano borokno haino loi khlai rwnani bagwi tabok school o tubui ma tong phaikha. Nini good name khe sir? Ha? Nini kaham bumung? Ani hwnkhe Gondorbo Jamatia. Borom gwnang Gondormo Jamatia sir ni ringma bai hapangni guideline riwi o cherairokno thinangni mokol phiyoknani chaitokmungno nugwi chwng belaino hamjakha. Oro bo spelling swngma bo borok spelling rok sai mano. Chwng obono koinai khapangni khachuk song. Obo hai mangpili rok chwng manani belai togo. Bahai khe himale o haste o mol bai baksa gwdalna nango, mol bai baksa tongna nango, jora bai jesabo khlaina nango. Chini okra rok huk chamani, huk tangmani, mai kaimani jotono jora bai gwdalo. Haini bagwino jora kaisa obo hai phaiwi tongo. O Bharat haktor simiya sara o mayalwng swngcharono, sara country ono rang puisa kwmawi thanai joto digital wngwi mobile bai yakhai ba nini GPay bai o jug to tabuk bo hai phano oboni se teibo speed, oboni se teibo digital, oboni se teibo kaham o sep phai tongo. Haini bagwino chwng ma pha hinjaknai rok bwsa bwtwino o mol bai gwdalwi kwlangna bagwi chwng rwngma phwrwngnai, othocho sudu chakri sebok hapango manglak yakhe ba mannani obono rwng phwrwng laimani, rwng swrwng laimani chwng mol bai gwdalna nango, jora bai milina nango, jora bai gwdalna nango. Haini bagwi bwsa bwtwino chwng ma pha hinjaknai rok obo hai khaino rwngnok nini kaham chamung, kaham phwrwngmung, kaham swrwngmung obo hai manwirokno, khwnwirokno chwng phwrwngna nango. Tai kaisa chwng chini channel Habanokni bwkhaktwi koinai nogo tumungno keboni nogo bwsa sikla sokya o mobile paina nangkhai ba paikhai kaisa oro bo 18 bosor yakhe ba umor soksukya sani swkang mobile use khainani kaisa Google twi abono nini account khulok mano, abo joto borok rwngya na. Ang baithang kung chukmani ya, ani sajwk tongo chikonte, phiya ba bini mobile o bo jeswk phano sep di. Manwi hamya bo phaiglak, nukmaya manwi bo phaiglak, aro bo bahai khe male cherai thwngrok thwngnani obo hai manwi simino phaio. Ang ma pha hinjaknai norok bo koinai, mobile paikha hwnkhe kaisa umor soksuya chwrai rok naimani Google account khulok di, haiya khai okra rok samung nangmani Google account khulok khai dal bidal nini nang nungya bo phainai, nukmaya manwi bo phainai, obo hai rokni bo katina nango. Haini bagwi osuk nang stone chwng yango je hostel tanglai tongmani obo chwng kisa nailaina khapangni khachuksong. Khapangni khachuksong chwng nugo English medium yakhai ba nursery rogo se buma buphano mwrwkma nugo chwrai bwsarokno. Phiya ba o hachwk berem bo sorkari school o no haphangni sep rijak o rwngnogono borok bo tini mwrwk laijak jao thinang bobisot chwng bwra ton hwnwi. Chwng kok salaino bukhuk swng bai kisa. Tamo bumo? Monita Debbarma. Bo class pori chwrai oro? O nursery o. Nursery o chwrai chikon nini da? Ho, ho, belai nini chaitokmung bwsano rwng phwrwngnani belai hambai nukhung ta baithon nini. Hwnkha khai bobo hai uansugwi nwng nini chwraino abo kok se maya kho. Chwraini simi no twkha hwnkhe swrwk okra rokno nai swrwngnani bagwi tubu ta ang ani bwslano phwrwngna bagwi. Nokni borok le twma samung khai? Haino ta bekar. Tuition rok khaio. Nini mung le tamo mwnai? Kalpana Debbarma. Nini mwtai chwrai tong? Nursery. Chwng to kwbangma jaga thango, kwrwng kwrwng phaio thango. Bangla school rogo, Bangla medium rwngnok rogo obo hai khe buma bupha phaiya, mwrwkya. Norokni oro je nuk phaimani khakchangmo chwngbo. Bobo hai uansuksa bwsano bobo hai khe porboris khaina rok muchung. Chwngbo buini bwsa hai khe chwngbo kaham kaham khai twlangna muchungo chini bwsano. Chwng rang gwnango se pori maya phano, chwng sorkarni school o pori phano bini sinani no muchung rio ta chwngbo. Chwng asol khe chini mo school o bo chwng teacher nang tongo, teacher ni bo kom. Sudu kwnwi se tabuk. Hwnkhe bongno cover khaimaya ta borok. Hwnkhe chwng chini bwsano chwng private bo somoio ri maya, tang chanai rok bahai khe ri manai ba. Hwnkhe chwng o school o phano kisa misa rwngthu hwnwi bongno tubu ta. O school o mane bwswk balok kha mwnai? Balukha. Bisi bwswk wng khna o nok tangjakmani? Moda, mo kha taklai se hapaio oro kha. Obo borok mwnang Bikas bai oro sabo udghaton khlai, udghaton wng kha mo? Udghaton wng kha ble Bikas montri kha. Ang proud feel khlaio o Rangchak Tripura hasteni rwng tang bedekni montri Ratan Lal Nath bai borom gwnang o 29 Krishnapurni bidhayok Sir Bikas Debbarmano borokni kaham chaithokmung bai tini o Atharamura o yakheba Haswkbrem norokni hapang baino kokthai kokborok bai mung rijago. Mangpili manphaimani chwngbo khakchang kha, borokbo khakchang laijak, borokni bwsa bwtwino jora bai gwdalwi kwlangna bagwi, jora bai mwchangwi kwlangna bagwi borokbo yapri barlaijak, obo hai mangpili manani belai tuk kha. O mangpilino sanlaimani borok bisi kwdwkma swkang waisa kwpal bulaio, waisa lama kasuo, waisa bo swimung bwlai rio, habanok pungbaikha, table tolao pungkha, phiyaba imangno imangno khaiwi kwma langmani 25 bosor bamrok. Paithago kok rwlaimani kok narwklaiwi tini achuk khamplai mannairok kaham khub kokthai bai borokno hambai yapharjak. Aswk wngthun, khapani khasukchang hambai. Tamo wngwi tongo bo? Omo tabuk building kaisa, hostel kono jani kokta phaijak, abo swbai oro tang tong ta tabuk, abo to. Agi tamno tongmani oro? Agi oro school tongmani, classroom tongmani. School kwcham? Kwcham ta. Tak oro bo hostel wngnai? Hostel wngnai. Aboni bagwi borok abo rwphaiwi tei waisa tangnani bagwi borok tabuk samung choli tong ta o jaga. Obo jagani mung tamo oro? Obo khai Biladon kota. Biladon school tongmani? School tongmani Biladon. Abo orono hostel wngsinai ta? Oro hostel. Haino hai belai koktwma kaham khapangni khachuksong. Obo khai rwngnok yang ani debra o khai rwngnogo rwng swrwngna bagwi bathak, lenglawi rwng swrwngnani nok yakheba hostel. Belai mangpili kaham mankha tini chwng khakchango. Obo hai kheno lukuni khuktwi kaham borom manwi tongbaithun. Lukuni bagwi samung khainani hwnwi gosi thangkha hwnkhe obo hai khe samung tangkhai lukubo kaham kokthai baino hambai yapharnai khulumkha.